Ewan ko kung siya to, pero sinirit eh, tinakbo eh. Oh, bangus na naman to. Ah, gusto nga nila tong pain na to, boy. Aray ko, bangus na naman to. Hindi, kitok. Oh, kitok. Bali pala. Hindi. Malaking ano, makirel. Makirel, guys. Makirel. Malaki oh. Yun din yun sigurong kumagat kanina. Guys, oh. Makirel sa subbit. Yes. Yan oh. Okay guys, oh. Whew. Subbit ang malakas. Yan, subbit natin.